Cari butei, sì benvegnui anca ancò ne l'angolo de la poesia del Dino. So orgoglioso de presentarve un scritor venesian, visuo ne la prima metà del Setesento. Sto chi l'era un senator de Venesia, un personagion, un politico come ghe n'era ancora quei tempi là, che se bateva contro le ingiustisie, la corusion e i farabuti. Sto chi se ciama Giorgio Baffo. Tante de le so poesie i è stè tradote in francese dal celebre poeta Apollinaire. Savì ci l'è Apollinaire? Apollinaire no l'è miga l'ultimo dei stronsi. L'è stà uno che co le so opere l'à rinovà la leteratura francese. Eco sa disea de lu Apollinaire: "Noaltri lo podarésimo considerare il più grande poeta priapeo mai esistito, ma al contempo uno dei massimi poeti lirici." Eco, questo l'era Giorgio Baffo, uno dei pi grandi poeti lirici. E adeso ndemo a recitar la so poesia, dal titolo Ode a la mona. Musica de sotofondo, per piaser. Cara mona, che in mezo a do colone ti xe là mesa come un capitelo, per cupola ti ga do culatone, e el bus del cul de sora xe el to cielo. Perché t'adora tute le persone, ti sta coverta soto un bianco velo, che se qualcun te l'alza e che te spone, vitima sul to altar casca ogni oselo. E el sacro bosco ti me par de Diana, dove a l'ingreso gh'è do mustachioni, che a l'arca ne conduse de la mana. Note e giorno ti fa miracoloni, che l'acua che tra su la to fontana dà vita ai morti e spirito ai coioni.